Pemirsa, kita akan memasuki habar nang panambayan. Wali Kota Banjarmasin Ibnu Sina wan Wakil Wali Kota Banjarmasin Arifin Nur periode 2021 hingga 2024 secara resmi dilantik di Gedung Mahligai Pancasila, Banjarmasin, jelang tengah hari Rabu 23 Juni 2021. Pelantikan di tengah pandemi virus corona nang dilakukan penjabat gubernur Kalimantan Selatan diperketat dengan protokol kesehatan, sehingga jumlah nang hadir dalam pelantikan ini dibatasi. Wali Kota Banjarmasin Ibnu Sina wan Wakil Wali Kota Banjarmasin Arifin Nur periode 2021-2024 secara resmi dilantik di Gedung Mahligai Pancasila Banjarmasin, Jalan Suprapto, Banjarmasin Tengah, jelang tengah hari Rabu, 23 Juni 2021. Pelantikan di tengah pandemi virus corona nang dilakukan penjabat Gubernur Kalimantan Selatan Safrijal ZA ini diperketat dengan protokol kesehatan, sehingga jumlah nang turut hadir dalam pelantikan ini dibatasi. Secara berturut-turut, Wali Kota Banjarmasin, Wakil Wali Kota Banjarmasin, Penjabat Gubernur Kalimantan Selatan Safrijal ZA meminta Wali Kota wan Wakil Wali Kota Banjarmasin membuka kembali program-program nang sudah dijanjikan atau janji politik wayah kampanye untuk direalisasikan kepada warga di Kota Seribu Sungai. Pasangan ini pun diharapkan mampu memilih prioritas program nang harus dikerjakan disesuaikan dengan kemampuan keuangan daerah. Safrijal menekankan empat prioritas kerja, yaitu penanganan COVID-19, pembangunan, masalah lingkungan termasuk normalisasi sungai, serta memastikan terlaksananya tata kelola pemerintahan nang baik, barasih, wan bebas korupsi. Lingkungan, di antaranya lingkungan adalah kebersihan, sampah, termasuk adalah soal sungai di Kota Banjar. Kita dikenal sebagai kota seribu sungai, ya, oleh karenanya sungai harus kita urus dengan baik sebagai fungsi ekonomi, sebagai fungsi sosial, dan fungsi transportasi. Teruskan Martapura Bungas, program restorasi sungai yang mengaliri Kota Banjarmasin dan Kabupaten Martapura sebagai program dalam rangka mengurus sungai secara baik. Inilah beberapa hal prioritas yang kami sampaikan kepada Wali Kota dan Wakil Wali Kota. Mudah-mudahan beliau berdua selalu diberi perlindungan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, agar dalam setiap pelaksanaan tugasnya selalu mendapat bimbingan dan petunjuk oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Safrijal menambahkan, kewajiban utama adalah melayani seluruh rakyat tanpa terkecuali, baik nang memilih maupun nang kada memilih, karena wajib berdiri di atas seberataan golongan.